Mahkotan ka dipasang di jari mani adik tak sayang nan amenyo balu tabalik suaso pun kuni yang inyo tak jadi nan amenyo balun tabalik suaso pun kuni yang inyo tak jadi. Apa adanya udah nenek tarimo asalkan kita mulai hidup baru. Banyak rintangan isu kadiadang alun tentu adia kasana. Sabarlah sayang untuk nanti samantara. Tidak pena yang badayo jika udah lamo siang baganti orang menyeso bahkan tak meminang diriku. Turut mola Siria jo pinang secara no mungkin suaso kun yang tak jadi mengikat. Rintangan isu kadiadang alun tentu adia kasana. Sabarlah sayang untuk nanti samantara. Tidak pena yang badayo jika udah lamo siang baganti orang menyeso bahkan tak meminang diriku. Turut mola Siria jo pinang secara no mungkin suaso kun yang tak jadi
ka bulan, tahun batuka, musim berganti. Putilah mato, denai memandang, mananti udah, yonan ka pulang. Onde putilah mato, denai memandang, mananti udah, yonan ka pulang. Menjapui adia karena minang. Iyo udah merantau laika pulang, menjapui adia karena minang. Menjapui adia karena minang. Iyo udah merantau laika pulang, menjapui adia karena minang.
dan salah, mangko hati berubah, mangko hati berubah. Sadang are kasih jo sayang, adik basi lengah, adik basi lengah. Putui cinta Allah biasa, kasih hilang cari gantinya, dilengahkan mangko binaso.